Shalom shalom bakunzi b'inyigisho Rhapsodie de réalités mushikirizwa na Irambonagire. Turi ku munsi wa kabiri tariki 26 z'ukwezi k'umunani mwaka wa 2025. Ijambo ry'umunsi, integuro y'ubuzima butuje kandi bw'amahoro. Dusome mu cete ca mbere ca Timoteyo igice ca kabiri uhereye ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 4. Havuga ngo, ijya mbere y'ibindi vyose ndabahanura kwingingira abantu bose no kubasengera no kubasabira no kubashimira Imana, kandi cyane cyane abami n'abashizwe hejuru bose, kugira ngo twame mu mahoro dutekereje, twubaha Imana turi nyankamugayo gose. Ivyo nivyo vyiza vyemerwa mu nyonga z'Imana umukiza wacu. Igomba ko abantu bose bakizwa bagashika ku kumenya vy'ukuri, kugira ngo twebwe tunezererwe amahoro n'ukuranirwa twubaha Imana turi inyankamugayo mu kibano cacu. Ijambo ry'Imana riratwereka ico gukora. Dutegerezwa gusenga nk'uko babitubwiye mu vyanditswe twasomye uyu munsi. Tubikoze tuzokiza abarongoye inzego n'abashizwe hejuru. Iciza nuko igihugu geza kikamana ukuroranirwa n'amahoro. Nkemu yera nyene kuyobora iminyuro arazi neza uburyo bwo gushira ibintu ku murongo. Arazi ukuntu wo kwemeza abarongozi, ukuntu bazana mu bwami ukabatera gukora ivyiza. Ibaze nk'ubu wemeje igisagara, inzego, umukuru w'igihugu nabo bakorana, abakenguza amateka, abashinga amateka, abapolisi bakuru, ubutungane bwo mu rukinja rukuru, abacamanza n'abandi, bizana umwimbu ukomeye ku Mana. Ntukemere ko umuntu n'umwe akwemeza ko turiko turasengera ibihugu cyane. Amasengesho yacu ariko araha iforoma ivyasezeranywe, atera ubugombe bw'Imana ko buba. Iyi ni integuro y'Imana ku bw'ubuzima butuje kandi bw'amahoro. Umuntu ntashika ku vyo ashaka kubw'igihamana cyangwa ku bwa politiki, ariko ashika ku bw'amasengesho y'abakristo bizera kandi bazi ukuri. Rero fata ikibanza cawe mu masengesho, hinduka umuhora wo kugoroka kw'Imana, amahoro no kuroranirwa, kugira ngo ukwiragize mwemu mu gisagara, maze ubutumwa bwiza bukwiragire, ubugombe bw'Imana bushigwe mu mitima y'abantu. Alleluya! Nuko bene data, mwamaze kumva inyigisho z'uno munsi, tuje mu gice ca kabiri kijanye n'isengesho ry'uno munsi. Dusenge duti: Mana data, urakoze kubwo kunyereka uburyo nosenga bikwiriye. Ngiye gufata ikibanza canje mu isengesho, mwiragize ubushobozi mu bantu bose kubw'abarongozi n'abashizwe hejuru, kugira ngo babashe gukizwa bamenye ukuri. Ndatuye ko ubutumwa bwiza bwigishwa ku buntu mu mahanga, kandi imitima y'abantu ihindukire kugoroka. Urakoze kubwo kunyereka inzira yo kwimbura imishaha myinshi, n'izina rya Yesu, amen. Reka turangirize ikiganiro cacu Rhapsodie de réalités mu kwatura aya majambo yo kwakira umwami Yesu Kristo mu gusubiramwo uku gukurikira. Mwami Imana, ndizera n'umutima wanje wose ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana. Ndemera ko yapfuye ku bwanje kandi ko Imana yamuzuye mu bapfuye. Ndemera ko ari muzima. Ndatuje akanwa kanje ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwanje kuva uyu munsi. Urakoze mwami wanje Yesu gukiza umushaha wanje. Ubu ncitse icyaremwe gisha. Turagukeje, ubu ncitse icyaremwe gisha. Hari cubaza kugira ngo ushobore kubandanya ukura mu buzima bw'agakiza, hamagara kuri 61 40 ubusa ubusa 14. Murakoze naho ku munsi w'ejo, mugira umunsi mwiza.